Verið við tykkum. Latum okkum øll biðja. Alvaldi Gud, himmalski Faðir, sum ikki broyting ella umskiftingar skýggir hjá, vær tøkkum tær fyri náði við náði, sum tú í teimum undanfarnu tíðunum hevur sýnt okkum og fedrum okkara. Og vær biðjum teg, fyrigev okkum syndir okkara, fyri Jesu Krists skuld, og ger navn títt dýrmætt til frelsu og til styrki hjá fólki okkara, hetta várið, sum vit nú liva og uppliva í hesum forgongiliga heimi. Og gev okkum, um í hesum ári okkara tími skuldi komið, tá sæl at fara inn í himmalska ríki, fyri einborna Son tín, Jesus Krist, sum við tær livir og ræður í einleika heilaga Andans, ein sannur Gud um aldur og ævir allar. Vit skulu lesa nøkur ørindi burtur úr Davids sálmi 65, og ljóða tey soleiðis í Jesu navni. Tær sømir Gud lovsongur á Sion, tær verða goldin lyfti. Til tín, ið hoyrir bønir, kemur allur heimur. Sælur er hann, ið tú velur og letur koma nær at búgva í forgørðum tínum, so at vit lívgast av tí góða í húsi tínum, tínum heilaga templi. Tú landið hevur vitjað og latið lívgast, tað signað stóð. Guds løkur er fullur av vatni. Tú letur korn teim búgva til, til tess tú landið gert skikkað. Tú tess feirir vætar, tess veltur slættar við alin tær bloytir, signar tess gróður. Tú hevur krýnt títt góðskunnar ár, tíni vegaspor dryppa av fiti. Á heiðum fløturnar flóta, hagarnir girðast við frøi, líðirnar klæðast við seyðum, dalarnir fyllast av korni, tey leika og tey syngja. Amen. Hvørt kvøld, tá sólin fer í kav, og ráar himin, ráar hav, mítt eyga sær eitt bílæt av tí landi, Harrin okkum gav. So fagurliga lýsir skaldið Hans Andrias Djurhuus himmiríkið við myndastøði í okkara umhvørvi, bílætinum av tí tímiliga, tá hann roynir at lýsa hitt æviga. Várharra er sagt, at hann skapti ongan tínar beinar lið. Tað eru vit menniskju. Tað eru vit menniskju, sum gera tað. Men ymiskar krókaleiðir skapti hann við fjøllum, áum, gjáum, flúrum og flesum, streymum og íum. Tað eru vit menniskju, sum arbeiða við lineal. Hetta sama er galdandi alt menniskjalív, og her er ymisleikin líka ymiskur, fjølbroyttur, sum tað er menniskju í milliardatali. Og hvørt kvøld, tá sólin fer í kav, fáa vit hetta bílætið í havsbrúnni, tó ongantíð nær heilt eins. Tað er eisini ein sovorðnan dag, vit eru her í kirkjuni á Kirkju og minnast og siga tøkk fyri Jógvan Lydersen, sum nú so brádliga varð riptur burtur. Vit siga tøkk fyri tað, hann var barna- og unglingaárini her í bygdini. Her hann hevði alt so kært. Skúlaárini í Klaksvík, og so sjólívið og lærutíðina í Klaksvík. Arbeiðslívið heima og í útlondum, altíðnar dugnaligur og nærlagdur. Vit siga tøkk fyri tað, at hann var aðrastaðni, so sum á Argjum, og nú aftur her í Fugloy saman við Absalon og Amalie. Gud gevi nú honum eina sæla hvíld, og okkum øllum eftir stríð og strev her eina gleðiliga uppreisn í landi teirra livandi. Her so sigur eitt vísdómsorð, at í ævinleikanum, tað sá eg ein gravstein í einaferð, eg var yviri í Íslandi, har stóð so vakurt skrivað, at í ævinleikanum er einki sólsetur, tí at Gud er alt í øllum. Vit skulu við jarðarferð hansara her í dag kaga niður í aftur í Dávids sálm, Dávids sálm 65. Har ið sagt var soleiðisnar: Tú hevur krýnt títt góðskunnar ár. Tú hevur landið vitjað og latið signa, og tað lívga og signa stórum. So positivt verður Gudi takkað í Dávids sálmi 65. Og myndin, sum tit kanska løgdu merki til, kundi fyri tann skuld verið tikin úr okkara egna umhvørvi her á landi, tí at tað er so líkt. Hann talar um vatn, hveiti og seyð. Vaksa eisini hesar várblómur í okkara hjarta? Vónandi, siga vit. Vøkstur teirra kunnu vit nøra um við at síggja ljóst upp á tilveruna, vera positiv og hava bjarta vón, takksom og glað, og ansa eftir ikki at detta í vónloysisgrøftina. Stríðið millum tað positiva og tað negativa, millum myrkur og ljós, vár og vetur, fer alla tíðina fram í huga okkara og hjarta, eins og í náttúruni, og fer síðani út í orð okkara og gerðir. Viðhvørt so hava vit kensluna av, at vit standa mitt í Guds kærleika, og so snarar hin vegin. Royna vár og vetur dyst, syngur Mikkjal á Ryggi. Sólin sigrar, tað er vist. Og vit skulu ansa eftir, hvat sprettur í hjarta okkara og huga. Tí tað har sprettur, gerst okkara lívsstílur. Og vónandi ber lívsstílurin, lívskvalitetin við sær kunstin at liva. Várblómurnar, sum nú spretta, tær bera við sær lívssorgir, úthaldni, gleði og vón og bjartsýni. Men tær noyðast eisini at stríða ímóti vetrarstormi. Tær bróta upp undan deyðum leyvbløðum, skørpum svørði og leita eftir ljósinum, tí at nú er vár. Á sama hátt kunnu vit leita eftir Gudi og lata ljós hansara umbroyta hug okkara og hjarta, og tá gongur hjartað vel. Og tá so stormarnir leika í lívi okkara, kunnu vit hugsa um tað, ið hóast alt gleðir, hóast alt vekur gleði og takksemi, og soleiðis skapar jarðveg fyri tí góða. Gævi at boðskapur várblómanna eyðkennir hugsunarhátt okkara, og soleiðis eiga vit vár í hjarta, hóast lívsins vetrarstormar. Og tann kristni boðskapurin, páskaboðskapurin, sigur, at lívið altíð er sterkari enn deyðin. Sólin sigrar, tað er vist. Tí gevur tað meining at fagna várinum og lívinum. Gud gevi okkum her vísdóm at liva lívið í kærleika til medmenniskja og Gud. Í dag, so eru vit her og fylgja Jógvani til Skilmann. Jógvan, sum í dag verður til hvíldar borin. Hann var jú føddur tann 20. juli í 67, sonur Lauru og Absalon Lýtersen, og var næstyngst av sjey systkinum. Tvíburasystrin Katrina Maria andaðist bert fáar dagar eftir føðing. Hini eru, sum vit kenna, Jenny og Ólavur, Amalia, Mona og Jóhan. Her í bygdini vaks hann upp í gudsótta og kærleika, við systrum, foreldrum, abbum og ommum, og annars í bygdarfólki her. Her hvør kom øðrum við. Eitt, sum eyðkendi bygdarlívið, ella eyðkennir bygdarlívið, tað er nærleikin og hjálpsemi. Skúlagongd var eisini høgt raðfest í familjuni og her í bygdini. Eftir barnaskúlan, so fór hann í framhaldsdeild í Klaksvík, meðan hann búði á Viðareiði hjá Selmari og Jenny, seinni hjá systrini Amalie og Annusi. Í skúlanum fekk hann eisini góð og trygg vinfólk. Í Fugloy var tá eftir Jóhan og hevði lítlum beiggjum, situr her, nógv at týða. Eisini systkini í Havn, Mona og Ólavur. Tá skúlagongdin var av, so fór Jógvan til skips. Men 20 ára gamal, so fór hann í elektrikaralæru á Svend, og har stóð hann seg væl og fekk flott sveinaprógv. Hann sigldi áfram, til hann fór til Aarhus at arbeiða sum elektrikari. Og eisini var hann fleiri ár útstationeraður, eini 12 ár, í Skagen fyri Elsend. Og her hann var sera væl dámdur. Og hann fór nú aftur at sigla trolarum, eins og hann arbeiddi runt alla verðina. Sum tit søgdu, so var hann bæði í Panama og Kanada, á Svalbardi, í Grønlandi og í Noregi. Ungur so møtti Jógvan og Lini, og fingu tey tá einkasonin Jógvan Paul. Fingu góð ár saman, kærleika. Og eisini, Jógvan Pauli gjørdist eisini, eg vil siga, hugtikin av vakurleika og tilfeinginum her í oyggjunum, so sum mentan, handaliga og andaliga. Her øll, altíð, hava verið so góð við hann. Jógvan sjálvur vildi hava alt reint og ruddiligt. Hetta var hann. Og seinni so møtti hann eisini í 2001 og gekk hennara børnum í faðirsdag. Og tá ið hann líka sum av lyndi var barngóður og gávumildur, so dámdi hann væl at gleða. Tað eru nøkur orð her, sum eg ætli mær at siga, tí at Eydna fortelur, frá tey møttust á Ólavsøku í 2001. Og har lærdi hon so at kenna familjuna í 2001. Og fluttu tey inn í seinni í lítla íbúð í Argjum og høvdu eisini nógvar góðar túrar her út í fugl. Og í 2009 so fingu tey teirra egnu hús á Argjum, og hann var sera stoltur av at hava verið við til at bygt har nógv sjálv. At nevna, hvørja ferð tey høvdu ferming, so vildi hann fyrireika tað mesta, tí at væl dámdi honum eisini at hava fólk og veitslur, har familjan kundi møtast. Og hann valdi enntá, sum hann segði, døtrunum konfirmatiónskjóla, tí at tað skuldi vera best og flott. Og Jógvan dámdi væl ta føroysku mentanina, dámdi væl í føroyskum dansi eisini, og hesa mentan her frá bygdini bar hann við sær til Havnar. Og hann var fegin um at læra frá sær, og dámdi væl at fara við eisini við børnum í dans. Fara flot her úti og at lesa, sum vit søgdu í gjár, at lesa fyri børnunum úr ymiskum, tað veri seg Harry Potter ella hvat tað nú var, ella Anders Hansen. Tað er hendan her tónkin av henni, sum eg nú havi lisið. Øll børn í allari familjuni hava havt eitt serligt pláss í hjarta hansara, og so hann hevur verið, og tey hava verið sera góð við Jógvan, og hann hevur notið væl, ella tey hava notið væl av hansara kærleika, tolsemi og nærlagd. Sum segði Jáni Skilmenn, so vóru vit fermlingar, sum hann kallar. Eg minnist tíð, fer mann at minnast, mann er blivin so hálvgamal. Eg minnist tíð, at eftir studentsprógv, so prøvaði eg at vera lærari, men tað, at vera læraravikarur í heimbygd í Svínoy. 77, 78, at vit ein vakran várdag fóru til Fugloyar við masanum við skúlabørnum. Gingið var úr Hattarvík yvir Kross, yvir á kirkju. Komin oman í bygdina, tá kom Jógvan ímóti okkum. Tá eg hugsaði mær sjálvum, hann hevði tá verið 10 ára gamal, hevði fylt 11 eitt sindur seinni. Hann vísti okkum bygdina, fortaldi frá søguligum støðum, frá kirkjuni eisini. Og síðani sigur hann, vit skulu fara í hagan. Vit fóru norður, vit fóru norður í Vatnsdal. Og væl kom við, til tað spældi, at mann bleiv svangur. Væl kom við, tá ið vit vóru afturkomin til bygdar, at Laura bjóðaði okkum øllum børnunum og mær inn til pylsur og eplamost. og setti hetta prikkin yvir i'ið á túrinum. Hetta mintist eisini ein fyrrverandi næmingur meg á. Hetta minti ein fyrrverandi næmingur meg á, nú hann hoyrdi, at Jógvan var farin. Góð minni. Tað verður seg frá sovorðnum høgum, sovorðnum sum tey hava trúð, ella frá farnum vini, familjuvini eisini. Góð minni, tey eru dýrabarur førningur víðari á lívsleiðini. Tað fløgar, tað vil eg siga. Harrin troysti tykkum, sum avvara í sorg og í sakn. Absalon, Sofiu, Jógvan, Paul, Jógvan Pauli, Paulina og so tykkara, systkini hjá Jógvani og tykkara fólk, Edna og tíni fólk, familja og vinir, bygdarfólkið her í Hattarvík, arbeiðsfelagar, øll tit, sum stóðu Jógvan nær. Men styrki Harrin okkum øll í vónini í Kristi, um uppreisn og ævigt lív á evsta degi, har ið allur lutur er nýggjur, eisini vit, og alt er soleiðisnar og verður soleiðisnar, sum vit fagurliga ynsktu okkum tað, og í barnsins einfeldni droymdu um. Ella sum sálmurin, vit sungu fyri prædiku, so vakurt endaði við: Og Drottin dýri vísi veg, hann leiði oss frá foldini, og rættir til mín armin sín, og sigur: Komið øll til mín. Guds friður veri við tær. Guds friður veri við okkum øllum. Í hesum orðum vil eg so lýsa frið yvir minni um Jógvan Lydersen. Friður Guds tær veri við, ei um ævir Harrans. Lat okkum øll, ella latum okkum biðja. Góði Gud og himmalski Faðir, tú sum í lívssæla páskamorgunin reisti son tín upp frá hinum deyðu. Vit siga tær tøkk fyri Jógvan. Og vit siga tær tøkk fyri lív, í viðgangi og mótgangi, og í øllum tess fjølbroytileika, við gleði og sorg. Hjálp okkum at syrgja og sakna okkara kæru, men ikki sum tey, ið onga vón. Lat okkum harafturímóti hvíla í hini kristnu vónini, har sum tú ert ljós og okkara einasta bjarging. Og hjálp okkum at vinna sigur á deyðans ótta, og í vissari vón um uppreisn og ævigt lív. Og minn okkum til endans á, at tað ert tú, sum telur dagar okkara, so at vit í hjartans einfeldni líka sum fata trúnna á Jesus Krist. Biðja vit um í Jesu navni. Amen. So vil eg fyri tey avvarðandi takka øllum hjartaliga, sum á ymiskan hátt hava sýnt hjálpsemi og samkenslu, og sum nú eru komin higar í dag at fylgja Jógvani til hansara seinastu hvíld. Eftir jarðarferðina, so eru øll somul vælkomin í lærarahúsið til enda. Øll eru hjartaliga, hjartaliga vælkomin og hjartaliga tøkk øll somul, og Gud vælsigni so okkum øll. Vit fara at syngja næsta sálm. Vit fara nú til at syngja tann seinasta sálmin, So taka mínar hendur. Og tað er soleiðis, at sum vit skulu gera, haldi eg her eisini, so reisa vit okkum, og berararnir koma til kistuna, sum so verður borin út undir tí síðsta versi. So taka mínar hendur og leið tú meg. So taka Amen.